Okay, Leit, servus beinand. Zruck bei Creativerse. Un ich möcht heit widder was bauen. Klar, oder? Ich mein, was tut ma sunscht in em Sandbox-Spiel? Die Frag is, wo kann ma denn weiterbauen? Beim Brunnen? Ich mein, do fehlt nur Licht, gell? Wobei, das könnt ma in der Nacht uffbauen. Ich mein, wird's gscheiter. Hey, so, mit dem Soundtrack. Is der laut. Wie schaut mit dem Chrom aus, ha? Das gheert eigentlich noch weg, oder? Sag ich mal. Pass ma uff. Ich grab mal e Runden. Aber grad zum Warmwerren, gell? Ich mein, Erde brauch ich eh noch. Un zwar hinter der Mühle. Do muss ich e bissel was planieren. Ja, wie viel is denn das noch? Nimmer viel, gell? Ich mein, das war schon mal schlimmer, gell? Un ich glaub, es hat zuletzt ein Update gegeben, gell? Jetzt schaut die ganze Sach widder anders aus. Jetzt hab ich nämlich rechts oben mei Uhr. Zeigt das 12:23 Uhr. Und wir befinden uns im Grassland. Im epischen Grassland. Ja, pass uff. Wobei, das hau ich noch weg. Dann hätt ma's, gell? Und zwar endgültig. Pass uff, zwei Reihen. Hinfort mit dir. Gras. Weg das. Jetzt kann das erst mal zuwachsen. Und jetzt brauch ich Erde, gell? Ja, ich hab en Haufen Bladel dabei. Ich hab nämlich offline widder Bladel gerupft. Und zwar natürlich hinter der Mühle. Denk das, da vorn war ein Riesenbaum und der is jetzt fort. Und dahinter genauso. Pass uff. Denk, da in der Mitte drin. Jetzt haben wir da ein Riesenloch. Aber es passt schon. Und jetzt brauch ich erst einmal, was brauch ich denn? Erde. Ja, Erde brauchen wir. Zudem haben wir gesagt, kann man da unten ein Extralager einrichten. Denk, da unten. Der Keller von der letzten Aufnahme. Da brauch ich allerdings Kisten, gell? Ja, er sagt, Kisten müssen her. Und zwar, wenn's geht, ein ganzer Meter. Ja, Leafy, was tut denn du da? Oh, was hab ich gemacht? Schau dir das an. Das is neu, oder? Jetzt, wenn ich meinen linken Mausbutton druck, dann passiert das. Geil. Pass uff, jetzt brauch ich, was haben wir gesagt? Kisten. Ja, was is denn da los? Völkerwanderung. Kisten, 31 haben wir. Ja, schauen wir mal. Die werden wir schon unterkriegen. Ich mein, bei epischem Soundtrack geht das. Leafy, aus der Bahn. Hier kommt der geisteskranke Bayer. Ja, das Elend muss auch noch weg. Pass uff, meine Kisten. Wo sind se? Da sind se. Und die ballert die da her, oder? Geht schon, oder? Sagt er, dreireihig. Un do dan mer do Bladel eine. Ich mein, ich hab zum Saufen dann. Passt, okay. Kisten, ich weiß ja net. Wo is des Zeug, ha? Was sagst denn? Werden mer grad 6 machen. Un oben drauf e Schöttel. Ein Schild muss her. Do is. Ich mach emol 6. Schon, oder? Geht schon. Un do schreiben mer Blätter. Also, des geht net. Müssen mer so schreiben. In Creative Worlds gibt's kein Ä. Ich weiß net, bauen mer zu. Es wird wahrscheinlich net ausgehen, oder? Schaut mal. Drei, ja gut, eine fehlt mir. Kann ich mir noch eine craften? Kisten. Ja, wo is denn die? Hallo Kiste. Ja, bin ich blind, hä? Ah, do sin se. Weg des. Wobei. Jetzt, wenn ich mir noch acht mach. Ich mach emol. Ich mein, wo soll der Geiz, oder? Un dann dan mer do noch Schöttel, oder? Wobei, do schon. Scheiße. Do könnt mer links un rechts zwei verschiedene Sachen reintun. Dann des do her un des do her. Des heißt, ich brauch noch zwei Schöttel. Weg des. Ein kleines Extralager. Pass auf, jetzt brauch ich Erde. Un zwar en ganzen Haufen. Do muss ich e bissel zubauen. Meine Lebensanzeige is auch nei, gell? Pass auf. Liegt do. 1000 Lebenspunkte un 100 Ausdauer. Fräulein Erde, wo is denn die? Do is. Kistenweise. Ja, dann nehmen mer halt en Trecker. Ja, wird schon gelangen. Levi, geh do oben. So, meine Kimi. Mit dem Schlachtermesser. Pass auf, erst mal do hinten. Ja, sag mal, ein Schweinemeck. Oh, Schreck. Wie schaut denn du aus? Ja, der Baum do, gell? Des Klumpen muss weg. Also, kein Blut mehr. Moment. Ja, den fang ich mal. Do vierer an. Un do muss ich relativ weit umziehen, oder? Scheiße. Des freit mich widder mal gar nix. Ja, geh weg do. Do gehert doch gar nix hin. Scheiße, do Vierer. Des könnt ma glei mal do umbauen, oder? Was sagst denn? Pass auf. Also ganz grob do umbauen. Ja, ich weiß net, bauen ma dicht? Schon, oder? Sonst hab ich des ganze Monstergesindel unterm Boden. Pass auf, was sagt der? Stack leer. Nemmen ma den do. Ich mein, hammer ja genug, oder? Zudem wollt ich in der Aufnahme endlich spazieren gehen. Ich möcht mir nämlich einen Bauplatz suchen. Und zwar für ein Riesenbauwerk. Pass auf. Und da gibt's jetzt da ein Schloss zum Bauen. Check das. Das Colossal Castle. Das braucht nämlich über 19.000 Blocks. Bisher war das größte das, oder? Floating Island. Mit über 14.000. Check das. Ein episches Schloss. Dafür brauch ich allerdings einen Haufen Platz. Oh, wie schaut denn aus? Kriegen ma's zu? Schon, oder? Irgendwann. Ist grad eine Frage der Zeit. Eine Frage der Zeit und der Ausdauer. Ja, sag mal. Eine rote Sonne geht unter. Ja, da gehst du net hin. Du gehst da oben. Ja, zu später Stunde passt der Soundtrack aa net, gell? Aber wurscht. Pass auf, was hammer denn? Du, sag mal, Schwein, net so dammisch. Der springt da rum wie wahnsinnig. Brauch ich Leder? Schon, oder? Immer wieder mal. Alter, das Holz. Weg mit dem Holz. Ja, dann seh ich gleich nix mehr, weil's so finster is. Ja, scheiß e bissel. Und los wieder hol, gell? Ich Pfuscher. Ja, es geht relativ weit um, gell? Wobei, so weit muss ich gar net umgehen. Ein Stückel. Das geht schon. Wer is dort? Ach so, er da. Der berühmt-berüchtigte Grasblock. Die hauen wir hütte. Ja, zu später Stunde kommen die Monster. Das heißt, ich sollt am besten ins Bett gehen.